Madam, misie, mersi ou pe akeyir nou dan ou lakaz. Alor ki l'ONU tir lasonet dalarm lor leta klimatik, nou pou koz azordi bann aktivite responsab de sa sitiasion la. Eliminasion bann prodwi nosif a lakous dozonn ek resiklaz bann dese elektronik, nou pou fer lepwin par bann otorite ek bann ONG ki pe mobilize. An marz prezantasion bidze 2024-2025, bann konsiltasion ti pe kontigne, nou pou dir ou tou seki pase azordi. Le 21 mars, azordi, se lazourne trizomi 21, nou pou fer ou zwenn bann paran ki ena bann zanfan ki ena sa sindrom la. Par so latitid ek labitid, limanite li konfronte azordi a bann boulversman anvironnmantal san presedan, koze par so bann aktivite. Dan nou memwar resan, bann salte ki ti anvayir Caudan, sak aksion gagn so reaksion. Letrimin polie e se labiodiversite ki pey bann konsekans. Lor lamer, lot kote, pou protez lanatir, kouma labalenn, par exanp, ki kaptir CO2. Yer, Lorganizasion bann Nasion Zini finn tir lasonet dalarm ki sa lane la pou gagn bann rekor saler. Anviron 1,8 miliar lane avan, Later li ti zis enn gran kontinan ki ti plat. Pou amenaz so teritwar, limin finn modifie lanvironnman natirel. Bann aktivite bann imin finn transform planet Later. Later pe soufer azordi bann lefe sanzman klimatik. Lakoz ogmantasion popilasion dan lemond, finn bizin aranz bann nouvo lakaz, finn bizin met anplas bann nouvo vwa kominikasion, alor ki limin li pe investi li dan devlopman, li pe polie lanatir. Selon Fon Mondial pou Lanatir, sak lane, liber anviron 40 miliar tonn CO2 dan latmosfer, lakoz bann aktivite imin. Bann inisiativ bann imin finn miltipliye bann dernie lane pou kapav protez lanatir. Me eski zot sifizan? Eski bann zanimo zot pe soufer bann konsekans polision alor ki zot mem pa polie? Ena de lemond paralel, lemond bann imin ek lemond bann zanimo. Limin li polie ek zanimo li pe sibir. Lanimal, kontrerman a imin, li pena ipokrizi. Ipokrizi, se enn reflex, se enn santiman ki zis imin ki ena sa. Lanimal, si li kontan ou, li pou montre ou san rezerv so lamour e so rekonesans pou ou. Nou pran lexanp lor sa sat la, ki Bondie mo sir pou donn li boukou benediksion zordi. Li pe fer enn zafer san ki li atann enn kiksoz an retour. Me nou isi, limanite, nou bizin vinn sa nivo la, kot nou kapav viv an larmoni. Zot gran, zot kokas. Bann zanimo, zot ena enn rol inportan dan zot ekosistem. Ena sertin kontribie pou stabiliz klima mondial. Labalenn, lelefan ou loutre, bann zanimo ki angaze dan sa konba la. Alor ki imin li polie, sa bann zanimo la fer lekontrer ek li protez lanatir. Labalenn, li kaptir CO2. Dan lafore, bann lelefan zot kraz bann bwison pou ki bann zarb kapav pouse vit-vit. Ek loutre, li permet eliminn bann oursin pou akseler krwasans bann zalg. Deba finn lanse, fer lanatir vinn enn alie oubien sibir so revanz. Bann exper anvironnmantal, zot dir ki lanatir li enn alie inportan. Selman, bizin les li fer so travay. Polision li afekte lanatir ek biodiversite, ek so lot kote, nou finn temwagn li osi dan Moris, avek seki nou finn trouve dan Caudan Waterfront dan Port Louis. Se enn serk visie, lanatir, li retourn nou seki nou finn donn li. Si nou protez li, li protez nou. Lekontrer, se enn lapant ki kapav fatal. Asterla, ou kone ki bizin fer. Se nou size dekouvert, alor ki lezot polie, par kont, sa ONG la, li, li inove. Reuse Revamped, li enn ONG an faver proteksion lanvironnman ek li resikle sirtou bann vie ordinater portab pou fer bann dese elektronik. Nou ale. Selon Nasion Zini, lemond finn prodwir an 2019 plis ki 50 milion tonn dese elektronik. Pou Reuse Revamp, diminision dese elektronik atraver resiklaz, li enn solision pou protez lanvironnman. Sa ONG la transform bann vie ordinater portab an zouti pedagozik ek mem an bann oportinite pou devlopman ekonomik pei. Dan lamezon, kot zot, zot bizin enn laptop ki zot met dan kwin. Sa problem de e-waste la, parski laptop la vinn lan. Li pa anpann, li, sa e-waste la kapav et itilize pou empower boukou de personn. Li pa selman defavorize, li pou bann PME ki anvi deploy bann at large scale, work from home, et cetera. Reuse Revamp, li solisit langazman tou dimoun pou li reisi so mision pou protez lanvironnman. Sa ONG la finn organiz de sesion formasion pou bann PME ek ONG, ek osi pou bann zelev segonder ek edikater. Se trwa formater ki bann profesionel ki montre kouma demont enn masinn, idantifie enn problem, kouma sa bann teknolozi kapav itil pou deploy ledikasion, kre konteni. O nivo lekol, ena bann zanfan kot zot pena akse a enn computer personel pou zot mem. Lerla, seki mo pe panse pou fer antan ke head boy de Sookdeo Bissoondoyal, nou pou fer enn demann ke si ena bann zelev ki ena bann laptop ki inn andomaze, si zot anvi fer enn travay volonter, nou pou pran laptop la, nou pou redres li e nou pou donn seki an bezwin. Apre sa lazourne formasion, bann benefisier finn resevwar enn sertifika okour enn seremoni dan Rajiv Gandhi Science Centre a Bell Village. Ti lokazion osi pou anbasader Etazini, Henry Jardin, pou felisit Reuse Revamp pou so linisiativ pou ankouraz bann zenn aprann sians ek teknolozi. Li finn osi dir ki Etazini, atraver partenarya avek Reuse Revamp, oule kontribie dan proteksion lanvironnman a Moris. Par ayer, Reuse Revamp finn anons so partenarya avek bann promoter sanpiona dimond Formule 1, partenarya ki pou permet a bann zenn gagn akse a bann teknolozi Formule 1 atraver program F1 in Schools. Nou bann imin, nou gagn tandans pran tou pou aki fas a labote ekosistem, nou finn andomaz kous dozonn ek retourn nou azenou aster. Minister Lanvironnman inn organiz enn atelie travay pou eliminn bann idrofliokarbir dan nou kotidien. Sa bann gaz la, li itilize dan bann refrizerater ek bann klimatizer ek anplis ki zot nosif pou leklima. Nou get sa ansam. Lakous dozonn, li azir kouma enn filtr invizib ki protez later kont enn sirexpozision bann reyon UV nosif soley. Pli gran parti reyonnman UV li absorbe par lozonn ek insi li pa kapav atenn sirfas later. Plizier aktivite lor later reprezant enn nwizans pou lakous dozonn, kouma bann gaz ki itilize dan bann refrizerater ek klimatizer, ki donk nosif pou klima. Moris, ki signater Lakor Kigali pou eliminasion bann idrofliorokarbir, finn depi 2016 antreprann enn seri program sansibilizasion pou konsiantiz lapopilasion lor linportans pou ranplas bann HFC par bann prodwi ki respekte plis lanvironnman. Mo invit bann sekter piblik ek prive, insi ki bann konsomater an zeneral pou adopte bann pratik e bann mezir pou protez lanvironnman. Sa bann aksion ekolozik o kotidien la pou ed nou planet ek bann zenerasion fitir. Ansam, nou kapav kre enn meyer avenir pou zot. A note ki Minister Lanvironnman ek MITD finn met anplas enn formasion ki destine a bann teknisien pou ed zot dan sa tranzision la. Bann konsiltasion pre-bidzeter finn kontigne zordi apremidi dan Porlwi. Minis Finans finn dabor zwenn bann manm Sanm Lagrikiltir Moris ek Sindika Disik. Zot bann propozision ti akse lor ameliorasion prodiktivite ek modernizasion sa sekter la. Nou ekout Sekreter Zeneral Sanm Lagrikiltir, Jacqueline Sauzier, insi ki Davesh Doukira, CEO Sindika Disik. Une discussion très cordiale. On a eu l'occasion de faire ressortir quelles étaient nos difficultés et nos besoins pour rendre notre secteur agricole inclusif, moderne et avec les enjeux qui existent. Là, les priorités, c'est d'améliorer la productivité que nous avons aujourd'hui, d'avoir des meilleurs coûts de production et surtout de faire de l'inclusivité avec tous les partenaires de la valeur ajoutée sur le secteur agricole. Et donc, des mesures sont diverses et variées. Enn eleman interesan a fer resortir, se ke le sekter s'est bien embarqué sur l'aspect sustainability. Vous savez, c'est un peu la tendance sur les marchés. Et Maurice, quand même, pour le secteur sucre, 30 % de la production déjà est certifiée sustainable. Bon, je dois dire, là, il y a le soutien du gouvernement qui a aidé à cela. Et on a demandé que ça soit, on continue à le faire. L'objectif étant, si à terme, on aurait pu que tout le secteur soit certifié sustainable. Ek demin swar, Focus, emision ki fode pa ou rate, li lor modernizasion Moris ek bann diferan servis soutien a lapopilasion. Nou pou pas an revi larmoni ant bann santie konstriksion, devlopman ekonomik ek bann mezir sosial dan pei, bann ekonomis, sindikalis ek iniversiter pou lor nou plato. La République de Maurice amorce sa modernisation tout en consolidant son État-providence ou welfare state. Nouvelles infrastructures, hausse des pensions, construction de nouveaux hôpitaux, extension de la gratuité de l'éducation, entre autres, seront examinés de plus près dans le focus de la MBC ce vendredi soir. Des économistes, syndicalistes et universitaires seront présents sur notre plateau. Rendez-vous ce 22 mars 2024 sur MBC 1 et MBC Sat, juste après le journal télévisé. Rapor lor lalit kont blansiman kapito ek finansman terorism ofisielman lanse azordi. Sa dokiman la, ki'nn prepare par Labank de Maurice ek Labank Al Maghrib du Maroc, ki'nn rann piblik azordi. Group bann sipervizer banker frankofonn zot ti prezan, e lor de son intervansion, le gouverner de la Banque de Maurice, Harvesh Seegolam, ki osi prezidan du SBF, finn notaman met an limier bann aksion ki Moris finn pran pou rann nou sistem finansie pli ver. Pou deziem lane konsekitif, Labank Moris, ki pe asir prezidans group bann sipervizer banker frankofonn, pe akeyir bann travo sa lorganism la. Kree an 2004, GSBF viz a permet partaz bann lexperyans an matier sipervizion banker ek esanz lor bann meyer pratik fas a lemerzans bann nouvo risk. Les sujets à l'ordre du jour de notre réunion sont de première importance pour les superviseurs bancaires, puisqu'ils traitent de la prise en compte des risques climatiques par la supervision bancaire et du rôle que nous pouvons jouer en tant que superviseurs dans l'accompagnement des systèmes bancaires en faveur de la transition. Sa reynion la, ki ena pou tem sipervizion banker fas a bann anze klimatik, insiste lor nesesite ki tou bann akter bizin asim zot responsabilite an matier sanzman klimatik. Labank Moris, dapre Harvesh Seegolam, finn deza met an plas plizier inisiativ. La signature, le 26 février dernier, d'un protocole d'accord qui permettra à la Bank of Mauritius de bénéficier de l'expertise de l'Agence française de développement pour établir un plan d'action et une méthode de travail en matière de verdissement de notre système financier. Notre engagement pour le développement durable est ancré dans nos politiques, nos pratiques et notre vision d'avenir. Pandan sa reynion la, enn rapor lor lalit kont blansiman bann kapito ek finansman terorism ki finn prepare par Labank Moris ek Labank Al Maghrib finn osi ofisielman lanse. Ce document met en lumière les retours d'expérience et le partage de bonnes pratiques émanant de la Banque centrale de l'île Maurice et celle du Maroc. Etandone ki Moris depann larzman lor exportasion, gouverner Labank Santral finn rapel ki kolaborasion avek bann organizasion internasional li primordial pou asir konformite afin ki fasilit komers ek investisman. Azordi, lemond obzerv Zourne Mondial Trizomi 21. E tem de sa lane la, se met fin a bann stereotip asosie a sa kondision de vi la. Plizier aktivite ti o program zordi. Enn panse a bann paran ki pe fight pou ki regar sanze. Emirates Airline Swimming Pool and Sports Complex de Phoenix finn akeyir azordi plizier zanfan ki viv avek trizomi 21, demem ki zot paran, dan kad Zourne Internasional Trizomi 21. enn linisiativ Down Syndrome Association ek YouLink. Se enn zwa de viv avek bann zanfan koumsa, zot aport nou boukou de soz e bizin boukou pasians dan lavi de toulezour avek bann zanfan koumsa pou konpran zot. C'est une grande expérience en tant que maman, mère. Elle est bien encadrée. Elle est bien encadrée et pour moi, elle est normale. Je pense que maintenant, ils ont plus de chance de l'inclusion. Longtemps, à notre époque, c'était moins. Mais maintenant, on a fait pas mal de choses pour les enfants. Les écoles spécialisées, et puis l'encadrement. Et puis maintenant, ils sont plus, disons, les gens comprennent un petit peu mieux qu'est-ce que c'est que la trisomie 21. Linvite doner, minis Fazila Jeewa-Daureeawoo, finn met lanfaz lor bann diferan mezir ki gouvernman finn pran pou favoriz pli boukou linklizion pou bann zanfan ki an sitiasion de andikap. Parmi peyman enn pansion mansiel 13 500 roupi a bann zanfan ki viv avek trizomi 21. Langazman de nou Premie Minis, li la, parski kan nou ti pran gouvernman an 2014, ti ena pa mal dinzistis ki ti bizin korize. Enn de bann linzistis, biensir, se align bann pansion. Pansion ti 3267, azordi li'nn ariv 13 500, parey kouma bann lezot pansion, enn premie zafer. Deziem, se anlev kriter daz kan nou koz pansion invalid. Parski ou pou rapel ki bann zanfan mwin de 15 an, zot pa ti pe gagn zot pansion invalid zis akoz enn kriter daz, enn absirdite, enn linzistis. Azordi, tou zanfan egal, si zot souf de enn inkapasite de 60 %, zot gagn zot pansion invalid. Sa lazourne internasional la finn osi selebre dan lekol Amour Sans Frontières dan Saint-Antoine de Goodlands. Sa lekol la, li akeyir plis ki enn sinkantenn zanfan ki an sitiasion andikap. On a différentes activités pendant toute une journée et on a aussi le sport, l'académie, la danse, le théâtre. Pour promouvoir l'inclusion, nous, on fait les enfants sortir, aller faire des expériences dans les pépinières, même pour le travail. Il y a des enfants qui sont partis travailler à l'hôtel. Sa lazourne internasional la ti osi lokazion pou promouvwar talan de sa bann zanfan la. Sef Komiser François Grandcourt finn anim enn konferans de pres azordi matin, akote Komiser Louis Ange Perrine. Prezantasion bidze 2024-2025 ti size, selon François Grandcourt, bidze 2024-2025 pou enn premie istorik pou Zil Rodrig, avek bann mezir a laporte de tou bann konpozan lapopilasion. Li afirme osi ki bann konsiltasion finn ena lie avek so adwin Johnson Rousti, lezot komiser ek dot partner Lasanble Rezional Rodrig, Minister de Finans, le Minister de Rodrig e selwi la Fonksion Piblik lor bann dotasion bidzeter pou Rodrig avan finaliz sa lexersis finansie 2024-2025. François Grandcourt dir ki li serin e ki se avek boukou limilite ki li pou prezant sa premie bidze la. Deor, nou a enn mwa eleksion zeneral dan Lenn, 968 milion elekter elizib pou vote depi le 19 avril o 1 zin. Inportan deplwaman imin ek teknolozi inn fer pou sa lexersis demokratik la, ki pou kout anviron 600 miliar roupi indien. Anou koz nouvel letan aster, enn divan leze pe soufle lor nou rezion, mi kouver avek kelke zavers lor Plato Santral. Tanperatir li pou varie ant 19 ek 21 degre lor Plato Santral ek ant 23 ek 25 lor rezion lakot. Li pou fer bo tan gramatin, tanporerman niaze dan lapremidi, avek sekter wes lor Plato Santral ek bann avers lokalize, bann avers pou modere par moman, ansoleye ayer. Divan li pou varie ek pou ena bann 15 kilomet divan par er ek lamer li pou azite andeor resif. Mare ot demin, 0 er 46 ek 11 er 58, mare bas, 18 er 26 ek demin, 6 er 38. Soley finn kouse 18 er 19 ek demin, soley pou pwint so nene, 6 er 14. Madam, misie, nou ariv lafin sa linformasion la. Nou rezwenn nou pou plis linformasion taler.